le-etlo ma? Oh, Italy vang chonlo jo. Oh, nangkelelo. Nang-ingho, nangkelelo. Oi, la, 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 hai. Oh, pilo po? Nang la kedam lipo? Cinema kelangdunji pu tipo, ne jirpo atum pen. Film lang lung kali. Hala channel ma lokokpo, hala bi ma lokokpo. Duntha, nang keng theng pong neke. Chinlo po. Da, hala channel lokok mo. Da, da. Kokdam, kokdam po po. So da. Cinema kelangdunji kali. Ha ne pu nangthekdun longlok lilo. Kopisi nanglele rek ma lo. Ning karkar lap ang. Nangkelelo pusi pute. Da ho tame. Ba, karik nangle chitlo. Neke nangvang der ra si biri kilik tong tong damthu diklo ma pulo. Biri kilik kilik kalilo. Ta sira kan. Nalon thela chok anang lele lang. Laso alam lo ti karik, ne ta mo pen kanghong selet ongpo ma lo. Laso ajok an aphan ne bang tong kachongthu detlo ne pine. Kopilo ante nang la pi nangchi-um ham ke? Chi-um ham kalilo ke vang chong le bang. Kalang. Thek dun longlok. To, da ingni tha ho, inghong chet si nang. Ingnek thum melo nang, pi nangcharlup lun ma. I choklo lahai ke nang ta kevang chong utang dele. Laso ajok an nangkele te. Bor detlo. Ih, kele der ta. To, kang-oi se ison bak alam nangthan ro. Kopi alam lo lahon ne nangphan nangthanpo. Menmen ning vanglet ledet ti oh. Oh, nangpi chi-um ham mane, ison alam ne ning vangletlo. Nangthanpo de. Ne ik asopo alam lo. Pa chuning, ne ni keso thektik, halaso ahut, ne ik asopo pen kelang dam ahut. Kasap. E ok rengno ta, kopi tong kememe reklo ne ho. Oh, ni nangli ok rengno lok pute. Ti ik. Kangthim, nang-ong atum aphan murha vanpi thapo. Ba, sar Kangthim, thepiklo bo ko, bulotpik di nangke. Ajat ta van muve tini. Rai kulat ta avedet ma, khim ham anta van longledetlo jo. Thangthe e. Dovai ansi van longchotlo. Kangthim, nangke penapsat lang dopotlo, le chelang namrong non depo. Pa. Te ik nangliphan ke komatsi birta nangpale iklo ne? Kramsa hem e-ong si birta nangpale ni, nangli phuso o pusi. Karjulong pen vangphitlo jo nelitum. Jo nangliphan dovai ahui ta nangvanpilo. Le kechung adovai lo. Lapen jongsi nangli pok laso pulote jo, pok keso dovai ta vanlo. Singjam dovai ta nangvanpilo ni. Choro lo ik. Nangli phu keso ke arjidingpiklo mani? Nithom ne dopo ik. Kalang mani. Ba nangli duk dopikpo bo ni, nangkeklem nangkedampi abang le kedo ta kali. Ha neli mehai le do ta kali. Nangjinso thu memelo ni. Ti ik, sai kechoklem arni, arve kechingtang ong si non te ok epran ta kai ason memedetlo. Ik ha nangli mehai chevoijuilo pu pen ke neli hongve si choklemdun mir tiktiklo, choklem rap ari, chodam rap ari ta avedet amat inutvet si lapusi choklemdun bom. Laso nini kosonsi ari kavedetlo ho? Koson tong kavedet theklo ni? Mate bang tong ari kechor pet ma lo? Jinso meme o. Kalanglo ni, nangliphan ta nangjinso thu memelo. Nelitum ta ikhi adat avedet amat nangrapdun thek-o ke thekthedetlo jo. Lasi la dovai asapso sita nangvanpi chomlo. Nelitum ta akaprek asai do-olang ni damthu daprang nang penap dovai mumuni sita penap nangvanpi thupo. Chokji bo ni. Chok-ik, ajat ta chomove ti-ik. Ajat le chomovedet sita ingtat an kecho tekang tha ne anampo de. Laso nini pachobai pik ma lo ho. Pamu ke ari hongvet pusi pute, non ke hong do thukok. Kopi chalo lo ke. La ingtat cho tekang tha. Ano. Ni tangka netum damthu phit lang, kedam tong lo. Deni. Eko punu. Pilo ko? Laso ni chobai pik ma ko. Kopi apotlo ko? Kali. Ari hongvet pusi pute, ari hong ni cholai thuplut mati. Laso hini ke chobai piklo lake. Eko punu, itum manang chongthui detlo la. Bunde ta jok lo. Sar hai pekle kon dak neke, neke sedak na tu phere pek anong ta, ni ta phere. Ko chip pi mo. Ko konte nang ya? Sala ba. Oi kon. Ba. Batai si vet nang sota. Batai ni bang nang sot jibon bus ni choklo pu thang na. Hit, chingki mi chikrong nak lo. Cholo la jirpo chuche puma. Chuche thau ko. Punu. Pilo ko? Kene ti punu, penap netum school along hirjir chepate do tho lasi. Toktek thedetlo nangthan nangtha pulo. Chepate dunvek nai tho penap ke. Hirjir hako. Thekthe pu ko neke. Hirjir ding piklo le. Aphrang ningkan pho aphrang chepate dun phli. Ha kopu kopa neke thom anong e longdun chit na chot le. Thekthedetji pu ko ho. To. Just ta nangthan nanglang po tong. Kopi ahirjir lo nangpahir toi ke? Lo thanbang ahin pu bon, punu. Lo thanbang ahin? Lo thanbang ahirjir pulote lake isi kemesen ahirjir lo. To, thekthekthe sita, bor-i langlang nang de. To, tong to. Nang e chepalong vek po punu. Long po ti. To, tok po ma? To. Lo thanbang henlo, pirthe adang, monit aphan amek kapachechar abang lo. Tok tanglo ma? Lo thanbang henlo, monit aphan ison kemesen kemesen atovar kejapon abang lo. Oh, ne-ik abang do chit bo jo. Oh, ne ni bo jo. Dokola ini aphan kangni adim en pidam tha. Choklo ik, ingni nelo kedam tha ketong. Eh, kalang mani. Tangte kopi asai lo lapu-an ketong aret kevang ke? Penap ke nangli osa kangthim amahang kethek arni lo lasi apor do pute nangchetongdun ik rai thap chiti ik. Apor si ton pute nangchetongdun bor-i bor-a po. Oi to ik ente dam chelang de. Oi ta. Cholo ko nang matha ding. He punu, laso ni ke pachobai li po bu, pachu tum dam hunong kon, ari hong vet pu, ari hong ni dokok. Lapen nang tovar nangthanlo mati soni chobai o pu. Ne dundelo punu, mo avedetlo nang dun te dunlo. Oso joklo ta. Halaso arni ke ne ta nangchongthui mati nangphan. Ahok tin koklo he nang e. Nangchongthui. Oh. Ante kopi apotlo? Ari hong vet pu ke. La iri hong nini pen i ari isi avedet aphan le pu lilo. E bang sar lamthe pen kipudam. Ari hong vet pulote achor arup dotangdet aphi. Inut ma inut chevoijui, pinso le chevoi, arloso le chevoi. Lason atum aphansi ari hongvet pulo. Hemepo kalite hemepi, lason atum aphansi abang ke sarlamthe atum kipudamlo, ari hongvet pu alam ke. Chinilo bo. He, pura nang ta nangthan thedele, nangsi pachevoi upung thanle neke ahok tin koklo. Ayo, sojok lu ta. Dada, hem le damrong na. Nang penap hirjir chepate do neng, ke charli kenangsot. Da, lasi hem le charli am thu nang da. Alam da lahelo ti. Eh, neta nonsi kechini la. Ja ho, jok an ta vanglo. Cholo ko jok an nang evang nangli deret ke. Lason ni pulo, chainong nangpakok dam nangronglo. Non ta chainong kekok dam pen vangphitlo. Da ho, mo ke cinema kelangdunji kali, phodunde det jalo, damnang ho. Lang ma. Da, damnang. Derlo, da, damnang. Derpik, derlo, phone dolo.